Koilamati inglong kedo arat atum Upper Doigram rong 12 Naga Rengma chelangpet pen rat thurpak pen tovar kesemar pon. Nilip Kalakha 25 Bokajan constituency labangso atovar rong 12 arat atum ajo pupe nerlo pupe keso ke-un-e school kedun asomar atum anta damnangbomlo. Alanglitum Silonijan an nangkepali rokji anta sungpik. Athe hospital se kachelangji ahem anta ave. Alanglitum keso ke-un-e ahut pute pe aja-e pensi chevan nangbomlang. Hadak kedo arong amen Upper Doigram, Lokhiram, Mai Arong, Langparpan, Kabidon, Oklangpher, Langpro Ketom, Raising Arong, Phangcherop, Khanari, Karenga, Khuani, Chesengtongri, Richangari, Karbi Naga chelangpet, Cheklangso lapen Mai Arong kilometer 7 adak tovar kachepeme asai klemponlo. SGB lapen GB atum arongtin penta chetongpon. Lasi election apor lote aningkanvang ta arleng kethe atum kevangbom lapen alamchak ta chepikangbom. Seta alamchak kachepepleng predet titi pusi hadak kedo-an havar arat atum ningjepon. Lasi CEM, MP atum aphan komantusi labangso PWD atovar memuchot poka ali kelongpo ma pusi choningripon. Athe hadak kedo